Simnawa Baramura mela soli tongpo thangna mosong tongkable janu no se kol khaima nagiranai mela thanani hinai Sabo call khai takai no. Oh baby sible. Hello sadi baby tama. Hello janu nang tapo kang mai malai de mana Oh tam kok ba tam sadi phone tu ni sana ba tam ba. hi phone tei saya nang tapo malai de mana malai maya sade Oh akon bor malai na ba sadi pat. boro malai na satai us kango malai ma jakan malai dita ang phai tongo Aw dokhaya kon phari. aw tonika kon Tam kok tong sadi tam baby tam kok tong. Tam na su choi chakhe call ma khai horka. kokai haisi yango simnawa Baramura mela soli tongpo tama nang thana mosong yada angkai thana mosong base kul kuri khable tama nang ana tolak na mosong yada janu aboni bakai sino nang kol khayo Oh thana pano kono bike ro bakri bele baby tam khai thalai na sase. Nana ngasa KTM bike paidi hin sama sineng payang kakai buike bele besakji KTM bike kalai khigro kusuk jat nang ki amte rokai tolak na mosong yada no Oh ama bran rang bayang KTM bike painane KTM bike kare ani ATM card sikri namle kapa. Tabok nang haise nang laisia da tabok ni jora roko bike rokre buino no ge da bui bute ki tong buike janjani girlfriend no buti kai sajo gi tong busake nai thori toni nang amor ki chapan no ge da Abo ang buino naina ni thangya ang bui gana mai baksa sak batai chu gyable nang kisa boji di baby amse kok no per na nangya. Kok na sakakai kaham kok sama sinding kok pe no bike kiri taman nang gari be phonda da talang maya Kepal tabok rang kere nono talang namo songphano aro thana se sinoro ne hoite thangphai 100-150 thang tongo hingga ke sengkene hingga basukti thangka naidi tai si aro chana rong nangan bele nangki aro bohok bok jara phaina mosungno ba sengchar naithok tongthok chamong nungmong bebak no nogana paimong rok nang aborok paina mosungana chana mosungana hingga ke boroni rang bai paina chana ba hailasi masi chai adiba rang kere mela tela nang bui ganang ni basarok bai baksa batai chogya bele kisa boji di baby hangka nano kok sakakai kok se bango kok sai tong sima jawo nang mayang tini simi kok se salia angke bele amse simnawo Baramura mela soli tong hnai thanani hnai khaklai tong mani ani janu bai thangana hnai tong mani nangke haisi anu bakha bai risika angte nang bai kok salia nangte ang bai kok sane nanglia thangka haya ko tongre an kok buji gade hai baby an kok buji gade baby rang paisa kere hima ba haya tini hai rang paisa kere ma bai hamjama bari phonta se kere kha te tang hina ba kapal hima ba यार तम मॉक तो कसा न असे तम तिने असं मॉक झालं ना अरे यार तस हसरे बरो नि मारे सिमनावो बरमरा मेला थाना नहीं सय दङ ने दे हाय रां पैसा करे जरा रगो रां पैसा करे हि सामा बुजिया कि सफना ताइसे KTM बाइक पाइदि हमक पाइदि हि सात्रं दङ बोरै बरक कि सफना चला रनि बखाना बुजिया तांगया बहायं सिदो अरे यार नना आगिना सेदेबा बोरै नाखाय गोरै खाव नै आं खेनु गेदेबो नों ताबक आं बतै जे जागा बोरै आरो हंका गोरै जे जागा आराक आरो हंका वारारा नों गेदेबा यार ने आं बसे हेपि केत बोरै नाखा हंका कायनो गोरै इंखा बेराका बुंखा लासो कबर इंखा हाइसि यार नना आं सेदेबा यार बोरै रं तमंग न हाय मेला तैदि रि पाइरिदि सुरुमनि बेरेन्डेट homok somok pairidi homok somok saridi KFC saridi jatre ja bereng tomong nam te tabung dino ni nak kere ganang abate bujina nang ya boro bong ni je tong khotoi nong tong nai nangani kokno bisas khai hangka ya agin nana sakana ble berina kakai kere khaka sare maya hangka na berakam kha laso kaita mangkha koborang kha taimaka da yar direct kaijang na jorang puro berei nai kaijak di kok serei abani sara tei kono dino kaham kere yar tabok hai kaijang na jorai asani berei chala hnai bakhawa haboi abong na kere yar tabok happy enjoying ready lo tarpore jora phaipro jora angnaya bo haino ani kongno bujina ba yar na abo tamte no yar haipano ani le hamjama bakhaw hapthaka hangka kaiba te tam khaina ba yar hayang bono bo pogoi maya tei khibui bo maya hangkai orang paisa tini hai kaisa kere ni bagisi abo haingna nango rang paisa ganang hangka kai abo haingla khamo do ga yarang thaka nunga suk tawana di tawan sukdi hai enjoy ki tongdi happy ke thanga do yar Hello baby, hello. sabong tongbai kai noro tamo sare Kokai haise nini boyfriend tong sagade.
Ani boyfriend dong. Tamo ba sari tamo. Hingke nang ang may inglay damano anglay nono belasi hamzaka. Ihi ang nono hamjak maya. Ani boyfriend dong. Nengani kasarata kabengni. Atiya baby ani KTM bike tongo tabung mela soli tongo simnawo Baramura mela nang thangna musung edaro nona talang thana ani KTM bike saka kariwoi. Kobuida ni KTM bike dong ba? Ha? Kobuida sade. Kubunya tam nono thokai sai tonga ba nang ano sara sajak sadi. Dong ke nengano kobuy no. Simna mela watalang sinay haida. Tam talang ya tongnai nang ano hara hamjak sanaba. Do ako. Ang nono hamjago. Hingke nangni ni boyfriend no kaitam khaisinai. Abono de. Bonang berekap khairi ka kon. Bonang te hamjali ata. Nangsi ani laibo sokpai ka hangka kaiba. Nono nang hamjakata. Kaham kong no kakai. Hingke ni kobuy ni KTM bike tong na bele. Are nang tam no wanai tongba. Tam KTM tam ATM joto no tongbo. Hingke ke nang tabok tamo samung rogle khai tong ba. Samung kono khaya mongsa khaina nangya ang pora paijak ani baboni rabat tongo keto tongo jaga jumi bebak no tongo abo bebak no ani yago tawana na ba baby ang tongsa belai si soka janu angle nono belai khina hamjak soka ani sekangni boyfriend kai khoksa bana rang krebini hai bigra basaji bo bona ang berakap khairi kha nono na ani laibo kaham kai no manchiu janu angle nono belai khina hamjak soka hingke nengano simna mela watalang sinai tana janu tam talang ya tonai baby no tini no naithok tongthok ni mang no ri sinaita ko ayang gos na han naigra di baby sabatong ayang okologo wah tabok le saiman suka nang hai berino nang am sukke rangni lobna bekhani koboi hamjak mano se nang yakare rangni lob bai sineng rango rak thari thango obo sab saida manne obo ani yarsi nono besuk rango lob tong tei koboi hamjak mo nang ang mai besuka hamjak tong abo naina bagai sinana obo haike yar bai kok chablai mani jeng tam khai kok chablai kha no nang tabok sai khanari bane yar hangke yang sigani kok sikhanangra dine ang nini hamjangma beri bai malayei ang bono ani rang poisa rok bebak no KTM bike rok tongo bebak no tong hnei ang bono sawana bo besuk rang poisa ni lob tong tei nono besuk hamjangma ni bokhawo ri tong abo bebak no nang saimanai phaidege yar nonang abo haike phonong nai tam hin yar sadi yar nina kokbo belai nangmani no himdi salcha bono abo haike nai sinai tabokhe saida mankha nang hai berino tini mokol bai thangbai ang tei ani bokha bai no dukho ba nang kham singno tei happy bongkha nono abo haike nongmani bagai ani mokol bai thangbai tabok se nang romoi mano nang bus ani mokol bai thangbai nang hai berino ang nangya saimankha da nang hai rang poisa lob berino ani mokolo klaina mosung yang I hate gold digger girls get lost paithago mara kising sungnang kaisa kok sana musungo story ingkha joto bwrwini tomongni kokno khurjawi samani kokya obongkha kaisa tomong eba rang poisa lob ngui koboi hamjak mano yakare thangmani kokno ang kaisa story samani obo haike no sini mokolo nukjago nini ani jotoni mokolo no obo haike nukjak tongo mare kising songnoro comment box o thangai comment khlai sadi rang poisa no lob ungui thangma da sakha hayake ba koboi bokhaw hamjak mani no tei thangma da sakha abo noro comment box o thangai comment khlai sadi khapangni mare kising song hambai jotono no